Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Nakhussu bidzikrihim ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ghazali Amin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Suyuti Muzanni, jhughân bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Mashuri Muzanni. Ajunan sè molja Kyai Junaidi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Abdul Mukit. Bân dâ' sadhâjâ para kyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu asmana ajunan, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, secara istimewa pemangku Desa Rajun atau Ibu Kepala Desa Rajun beserta seluruh jajaran aparatur dhisa sè nyeppowè kampong, sè nyeppowè dusun, bân sadhâjâ jamaah Masjid Darul Jannah, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, tor jhughân ta' kalèp aliansi Banser yang ikut menertibkan suksesnya acara pengajian malem mangkèn tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan bisa hadir è ka'dinto tempat di majelis dzikir sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan ka'dinto niyat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ghellâ' sareng Kè Abdul Mukit bahwa mon mangkèn Rabu bânnya' sè mandhi Kholil Yasin, bhunten, sè mandhi masjid. Kholil Yasin ta' mandhi jhâ' bânnè kala. Ma' ghi' bhuru èberri'i pantun. Napa ca'èpon semangat ngajhi kakè Kholil Yasin? Bhunten, ghulâ ka' kanto bânnè kèng molanga, ghulâ kèng nyarèya barokah. Ca'èpon Kiai Ahmad Suyuti Muzanni, bâles pantunna Kiai, bâles. Kaulâ ta' patè pènter ghâbây pantun. Ngobângè tajin ka talango. Ngobângè rajâng molaè ghi' petteng. Kholil Yasin nèka ta' andi' èlmo sè èonjhâng kèng polana ghântheng. Dhâddhi, arè ngoca' cocok kèna ghedhâk, ya. Ta' parcajâ jhâ' ghântheng, ya. Mellè tajin ka Pasar Lenteng. Nyambit, Bu. Cakep, ya, Bu, teppa' karè ngapa dina. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, lanjut dhâggi' polè. Malè ta' tajin tok. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Rabuna ajunan è malem mangkèn ka'dinto nandhâ'aghi bahwa atèna ajunan maso' dâ' ka sèttong kalompo' sè èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa ketika manossa ka'dinto èpakompol neng Yaumal Mahsyar, ada tujuh kelompok, tujuh golongan. Yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh. Ketika mahsyar nèka panas, tadâ' ong-naongan kecuali naonganna Allah. Ada tujuh orang yang dinaungi oleh Allah. Salah satu dari yang tujuh itu dinyatakan oleh Baginda Rasul, rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seseorang, baik itu laki-laki atau perempuan, meskipun redaksi hadisnya menggunakan rajulun, orèng sè atèna aghântong, cekka', senneng, lebur dâ' ka masjid pasèra, insyaallah ajunan sadhâjâ ka'dinto tamaso' orèng sè ènaongè neng Yaumal Mahsyar. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon bânnè kèng karna senneng, bânnè marghâ lebur, bânnè marghâ cinta dâ' ka masjid, ajunan ta' kèra rabu sampè' bânnya' ketika ka'dinto. Jhâ' rèngan ghellâ' sèyangnga andi' kalakowan, sèyangnga lesso, malem ghi' jâ-ngajâ entar ka kanto. Meskipun sabâgiyân entar kèng mellèyaghi bung-palembunganna ana', bâdâ. Ya bâdâ. Tapè mon la kadhungnga polong kanto sèttong salamet, insyaallah salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Baginda Rasul, ini bâdâ drone kanto. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah menyatakan, "Khairul biqa' masajiduha." Orèng Rajunan sekitarnya diingat-ingatlah, khairul biqa', sebaik-baik tempat yang Allah ciptakan di bumi, masajiduha, masjidnya. Wa syarrul biqa', sejelek-jeleknya tempat di muka bumi, aswaquha, pasarnya. Bi' ulama èbahas nèka. Mè' masjid palèng ghântheng, mè' pasar palèng jhubâ', padahal sè palèng ghântheng kan pasar, mè' jhâ' bâdâ emmas, ya, ngghi? Mas Rupa, Mas Odi, Mas Nawi. Kenapa kok pasar paling jelek, kata Rasulullah? Dan bagaimana masjid dijadikan tempat yang paling bagus? Sè pertama, orang yang berangkat ke pasar li ajlid dunya, sè ètabâng pastè ka masjid. Adâ', mon pas bâdâ ngoca', "Dâmma, Ka', ka masjid, ta'?" "Anu apa? Pola nemmo pèssè." Ta' bârâs jiyâ. Orang yang ke pasar pastè tojjhuwânna ka'dinto dhunnya. Sementara orang yang berangkat ke masjid ta' kèra dhunnya. Ajunan entar ka kanto mangkèn, mon dâ-padâ'âgân dâ' ontong, adâ' sè ontong ka kanto nè. Secara finansial, secara materi, rogi ajunan, ghi' lowang bensin. Èngghi napa èngghi? Mon parlo nèka acara ghi' sombhângan, panjhennengngan ghi' èpakon nyombhâng, sampèyan nyombhâng ghi' lowang pèssè. Èngghi napa èngghi? Sampèyan kodhuna istirahat mangkèn hadir ka kanto ta' istirahat, berarti sampèyan rogi tenaga. Tapè secara zahir seakan-akan rogi, tapè secara hakikat ajunan ka'dinto orèng sè ontong. Apa napa sebab? Orèng sè entar ka masjid bânnè masalah urusan dhunnya, tapè pastè urusan salamet è akhèrat. Akadhi nyamana Darul Jannah, roma è sowarghâ. Samoghâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng-orèng sè andi' roma è sowarghâ, èpamaso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Orang yang ke pasar, pasti dunia yang menjadi tujuan. Ke masjid, pasti akhirat. Ta' mungkin ke masjid nyarè dhunnya ghulâ bân sampèyan. Yang kedua, anapa mè' pasar tempat palèng jhubâ' sementara masjid bhunten? Orang yang berangkat ke pasar, ka'dinto antara sè soghi pastè ta' padâ. Padâ napa ta' padâ sè mèskèn bân sè soghi? Ta' padâ. Sè mèskèn ta' ngèbâ pèssè. Sè soghi ngèbâ pèssè. Ghân pèssèna bhâi laèn, angghuyna laèn. Sabâb ka masjid adâ' bhidhâna. Ka masjid nèka orèng soghi bân orèng malarat ta' kèra bâdâ bhidhâna. Mon ta' parcajâ, tèngghu sareng panjhennengngan, Ka'. Napa bhidhâna orèng soghi bân orèng mèskèn entar ka masjid? Tadâ' bhidhâna. Mèskèn, ta' andi' jabatan, kèng mon dâteng dâ'-adâ', ollè neng sop partama. Soghi, jabatanna tèngghi, kèng mon dâteng dhi-budhi, kodhu neng dhi-budhi. Èngghi napa èngghi? Nè'-binè' nè, pasoghi'in sampèyan. Nèka nè, pasoghi'in sampèyan. Pabânnya'è pèssèna, pabânnya'è kalambhina. Maso' ka masjid, pagghun rukuna padâ, sè èangghuy potè kabbhi. Bâdâ sè bârna biru, bârna bungo, bâdâ kembhângnga rowa èngghi. Cuman kan arghâna pagghun biyasa, kassa. Ta' kèra pas dâgâ larang. Kèng mon ka pasar, ta' kèra padâ, Ka'. Sè ètèngtèng orèng sè soghi bân sè malarat, ka'dinto ta' kèra padâ. Kèng mon ka masjid, pagghun padâ ghulâ bân sampèyan. Presiden ka masjid, kèng lambat, neng è budi, Den. Gubernur maso' masjid, kèng lambat. È budi, Nur. Èngghi napa èngghi? Bupati maso' masjid, kèng lambat. Jhâ' kaadâ', Di. Camat lambat ka masjid, neng è budi. Mat. Kalèbun maso' masjid, lambat, neng è budi. Ta' ca'-ngoca' ghulâ, Bun. Biyar sè ngoca' ghi' bhuru, la. Kok noro'-noro'. Malarat ta' andi' pèssè, ta' andi' dhunnya. Tapè berangkat palèng ngadâ', dia berhak berada di hadapan paling depan. Dari mana dia datang? Adhebbhâ pagghun ka bârâ'. Kadhi napa jabatanna? Mon amakmum kodhu noro' imam. Ta' ollè, Ka', polana sè jabatanna bupati, sè ngimami carèk. Onèng carèk? Sekdes, sekretaris desa, sè amakmum è budi, gubernur. Kapan carèk, Ka', sekdes saruku, Allahu Akbar, ca'na gubernur, masa' gubernur noro' carèk? Manjeng-manjeng pagghun, batal, Nur. Nèka masjid, ngghi. Sama. Ya Imamal Mujahidin. Salatu wassalamu alaik. Lah, siap-siap berangkat ke masjid. Yang paling awal berhak berada di saf paling depan. Dan siapapun imamnya, siapapun makmumnya, imam kodhu ètoro', makmum kodhu noro'. Meskipun di dunia jabatannya tidak sama, di hadapan Allah, kaulâ bân sampèyan tadâ' bhidhâna. Masjid ampon aghâmbhârraghi kabâdâ'ân kaulâ bân ajunan è akhèrat èpon Allah. Mangkèn, Ka', sè bâdâ bhidhâna manossa nèka bâdâ tas bâbâ, ada pejabat, dia satu kali tanda tangan 50 juta, mon ghi' odi', matè, apana polè karo tanda tangan, makè èbâghi bennang tanangnga orèng ta' kèra endâ'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Siapapun menjadi imam di masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, berhak dia diikuti, meskipun ta' andi' jabatan. Siapapun yang bermakmum, meskipun jabatanna tèngghi, kodhu noro' imam. Cuman, bâdâ tata cara ca'èpon ulama. Kalau imam salah, makmum ollè mabhendher, ollè mabeccè'. Mangkana tata cara dhâddhi imam ka'dinto kodhu orèng yang a'lamuhum, orang yang paling alim di antaranya. Mon alimma padâ bâdâ duwâ', maka aktsaruhum sinnan, sè lebbi towa. Kalau ada yang paling alim, sè alim pakadâ'. Karena mon dhâddhi imam, sapora, sapora, nèka bahas fikih. Mon dhâddhi imam ka'dinto pèlot, sè makmum ta' pèlot, nèka bisa ta' sah. Kecuali kèng samasjid pèlot kabbhi. Makanya imam itu harus yang paling alim. Yang ada di belakangnya imam, makè ta' patè alim, sè penting bâk ngartè. Jhâ' sè kèngnga imam dhâggi' kalèro, sè è budi bisa mabeccè'. Imam bhâtal, bisa aghântè. Imam kalèro maca sorat, bisa nerrossaghi. Imam apa? Kaloppaè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla, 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 kalla. Pah, buru polana kalla, san. Bânnè soro molè kalla jâ kaloppaè. Maka makmum yang di belakangnya kalau pintar pasti maènga', "Kalla saufa ta'lamun." Èpaènga', baru ènga'. Cuman ca'èpon ulama, mon è budi ta' lemma beccè', sè imam jhâ' la atel-tel bhâi obâ sorat. Kalla, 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 qul huwallahu ahad. Ghâmpang buntong mon la qul huwallah, yâ. Ta' kèra lopot, kèng jhâ' obâ ka qul ya ayyuhal kafirun, ka apoter polè dhâggi'. Kalla, kalla, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mon èterrossaghi, jhâ' maghi sobbhu ta' kèra marè. Dâ'emma buntong la kontinu koma mè' èlang. Makanya kalau ada yang tahu imam salah, ingatkan. Mon la imam ka'dinto ampon dâpa' ka bâkto, ta' mungkin ènga' polè. Mon ghi' bisa adhânte' ghâllu. Kèng mon tadâ' mabeccè', obâ sorat. Mon mabeccè'a, mabeccè' ongghuwân, tako' padâ bi' dhungèng. Imam maaghâr, makmum maaghâr, padâ aghâr nègguwâ bal-balan. Akhèrra abhâjâng berjamaah padâ aghâr. Sè imam mèkkèr, dâ' remma terro la ka samarè rè. Pas maca sorat sè palèng pandâ'. Napa? "Inna a'tainakal kautsar." Kadhârina aghâr makè innana ngalto' kèya èlang. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, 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 inna. Ta' betta majâding, pas nyambit. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Anèka bânnè mabeccè' malotto' nyawa nèka. Pola pabeccè'a pabeccè' ongghu, pola ta' mabeccè'a neng-enneng ma'lè imam ngobâ sorat. Paham? Jadi kalau ke pasar kaulâ bân ajunan, beda antara orang yang miskin dengan yang kaya. Ke masjid, padâ. Adâ' bhidhâna è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè palèng adâ' boleh berada di saf paling depan. Yang lambat harus ada di belakang. Siapapun jadi imam, meskipun tidak punya jabatan, harus diikuti. Siapapun menjadi makmum, makè la gubernur kodhu noro' imam, mon ta' noro' bhâtal bhâjângnga. Itulah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah dâwu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manossa ka'dinto sè bhidhâ menurut Allah, bânnè jabatan, bânnè kolè', bânnè bârna, tapè pasèra sè palèng tako' dâ' Allah ka'dinto sè palèng molja è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Yang pertama, kenapa kok pasar beda dengan masjid? Orang man dzahaba ilaiha li ajlid dunya. Orang yang berangkat ke pasar pastè tojjhuwânna dhunnya. Sementara berangkat ke masjid ka'dinto bhunten pastè bânnè dhunnya. Yang kedua, orang yang berangkat ke pasar pastè bhidhâ antara sè mèskèn bân sè soghi, pastè ta' padâ antara pandanganna manossa. Sementara ka masjid, sadhâjâ manossa ka'dinto pastè padâ, adâ' bhidhâna. Sè nomer tello', kasural fitan. È pasar nèka bânnya' fitna, bânnya' rèng nakal napa ta' bânnya'? Adhu, rèng ajhuwâlân, ya Allah. Bârâmpa, Bu'? Ajâm ajâ. 90, Lè'. Ta' ollè 70. Billahi kolakka ta' ollè, Lè'. Apa dhâghâng ngalto' billahi? Ta' la kabâlâ, rè ta' ollè rogi, Lè'. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, Lè'. Kakè nabâr 70, sè nabâr 75, billahi katello ghellâ', Lè'. Palakèng mana èbâghi, Lè', èbâghi. Coba la apoter sapasar, mon bâdâ sè modâ'ân bi' ta' andi'. Lè' tor kadhâng sè èkoca' nèka aslina tadâ' nabâr. Kèng orèng ma' lè' èpalarang tadâ' nabâr èkabâlâna. È kamma nèka? È bârâ', mon è kanto ta'. Dâ' bhidhâna. Èngghi napa èngghi? Lah, makanya Nabi Muhammad cara berdagangnya kok bisa luar biasa. Lekkas paju. Sèttong modalla Ghustè Kanjeng Nabi, jujur. Rasulullah kalau dagang itu dulu ketika bekerja kepada Sayyidatuna Khadijah. Alako dâ' Sayyidatuna Khadijah. Kanjeng Nabi ka'dinto pastè dhuli paju. Ding sè laèn ghi' ta' paju, ding Kanjeng Nabi nèka paju. Ma' bisa paju ding Kanjeng Nabi. Akhirnya Siti Khadijah makon Maisarah. Maisarah nèka lakè' bânnè binè'. Èpakon nyèndhemè Ghustè Kanjeng Nabi. Ternyata ketika èsèndhemè dari jauh, ada dua keanehan yang menjanggal bagi Maisarah. Yang pertama, Kanjeng Nabi ka'dinto ketika lèbât, Ka'. Nèka ghi' ta' èrus dhâddhi rabbhi, ghi' omor saghâmi'. Tapè Maisarah bâdâ carèta, Nabi Muhammad ketika malampa è ghunong, ghunong ka'dinto ka bâbâ, dhâddhi Kanjeng Nabi nèka lo' tapangghi bân ghâ-ongghâ'ân sama sakalè. Ondhem, noro' bunte'. Kaju, ondhung. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ketika lèbât è sèttong tempat, pas bâdâ ghunong, ghunongnga rendhâ ka bâbâ, kajuna ondhung, ondhem noro' bunte' è attas. Mangkana ca'èpon shalawat ala asyrafil anam, "Ma ra'ainal isa hannat bissura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala shallau alaika. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah alaika." Tak pernah ada binatang yang merindukan kepada orang yang berjalan di malam hari, illa ilaik, kecuali kepada baginda Rasul. Kanjeng Nabi mon malem kalowar, onta entar, embi' entar, entar kabbhi. Arèndhu è adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi. Cèthagghâ onta nèka èsabâ' è dhing palomampana Ghustè Kanjeng Nabi. Hèwan nèka entar, Ka'. Mon rèng kanto, kalowar ka embong. Wah, hèwan entar cèthagghâ sabâ' è dhing sokona. Tabâr jâ, Ka'. Bâghi sokona, yâ. Wah. Wah, teppa' ka bârdina. Teppa' ka kabel tako' dhibi'. Wal ghamama qad adhallat, wal mala shallau alaika. Wal ghamama qad adhallat, ondhem majhungè Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka lo' toman panas. Apa-napa? Kanjeng Nabi ka'dinto setiap ajhâlân ètoro'è ondhem petteng celleng è attasna, Ka'. Nèka Kanjeng Nabi. Sampèyan tara ka pasar, otabâ tara ka ampunten. Wah, ondhem petteng. Molè mon ta' ngèbâ jas hujan, Ka'. Terros marèna, yâ. Rasulullah sengaja. Mangkana Kanjeng Nabi nèka salalakar la Kanjeng Nabi nèka tèra', pas ta' toman teppanè tèra'an arè. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto tadâ' jâng-bâjânganna. Potè, bersè. Kaulâ bi' sampèyan. Mon kalowar teppa'na nas-panas, rolla kapan maso' ka romana bungo. Termasuk sè ngoca' abâ'na. Tinggal makè bungo, sè penting salamet, èngghi, Ka'? Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah ta' nèngalè potongan bhâdhân kaulâ ajunan. Bilal bin Rabah, celleng, potthon. Kèng bi' Kanjeng Nabi èbhârengngè sowarana pacca'an bâdâ è sowarghâ. Artèna, Bilal bin Rabah salah satu sahabat yang dijamin masuk surganya Allah. Ghântheng belum tentu salamet, jhubâ' belum tentu calaka. Calaka bân salamet ka'dinto ta' èokor dâri ghântheng bân jhubâ'. Mon pas kapan sè jhubâ' ta' salamet, pas sè ghântheng salamet, ghulâ salamet bi'-dhibi'ân. Arapa mè' aghellâ' kè, Bu? Hah? Bhunten, mellè tajin ka Pasar Lenteng. Bâdâ bellèng, rèngkessaghi. Kholil Yasin lakar ta' patè ghântheng, kèng mon èjhelling ta' nobughi. Meledak bom aja dunia. Mè' bâdâ bogher apa dinna? Celleng, cellengnga bhândheng. Mellè sapè ka Pasar Kedungdung. Kèng makè ta' ghântheng jhâ' dheng-mandheng. Tako' èghibâ mèmpè dhâggi' kapan tèdung. Bâgi pan sampèyan ghellâ' molaè kadâ' kè. Ngalto' tandhina. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, bagaimana dagangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dituru' bunte' sama Maisarah? Apa mè' aghellâ'? Yâ, ta' sè penting ngartè, Bu. Lho, sembi. Lho, bahasa yang baik itu adalah bahasa yang bisa dimengerti. Makè ghulâ ca' Inggris pon sampèyan ta' ngartè kan parcoma. Sè ngoca' padâ ta' tao. Oke, ladies and gentlemen. Before opening the book. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata baginda Rasul cara berdagangnya kok bisa cepat laku. Sèttong, jujur. Kanjeng Nabi nèka sanèka. Dan ghulâ juwâl kalambhi. Nèka kalambhi nèka ghulâ ngolak ka Siti Khadijah. Ghulâ sè ngolak 10 dirham. Bi' dân ghulâ èjuwâlâ 11 dirham, 10-na modal, sadirham bâdâna ghulâ. Bâdâ mangkèn rèng juwâlân sanèka, Ka'? Waduh, ta' paju mon nèka bâlâ dâ' iyâ. Bân maghi bâdâ èghi-ghi, bi' dhâghâng sè laèn mon nèka bâlâ kolaken ajâ. Èghi napa èngghi? Tadâ', Ka', mangkèn nèka. Tadâ'. Kanjeng Nabi saka'dinto. Coba, jur-jujur. Mon jujur, insyaallah barokah. Ka'dinto dân ghulâ sè ngolak saporana, Ka'. Ghulâ nèka sè mellè 60, bi' dân ghulâ èjuwâlâ 150. Sala ta' èbelli pèsowa. Tapè anapa mon padâ endâ'? Sè ngolak 60, èjuwâl 150, ollè napa ta' ollè? Ollè. Bâdâ sè ngoca', "Mon bâdâ lebbi larang dâri modal, hokomma haram." Bhunten, al-bai'u an taradin. Juwâl bellè ka'dinto kodhu ridho patang ridho. Kor endâ' kor ridho napa-napa ollè 60 èjuwâl 150. Makè 60 kalambhi arghâna 60 èjuwâl 5 juta. Kor endâ' ollè, Ka'. Iyâ kan cè' bhughângnga sè mellè, jâ. Jâ' kalambhi 60, kok èbelli sajuta, 5 juta. Kèng ollè. Yang penting, orèng sè ghellem ka'dinto an taradin, bânnè kèng terpaksa, bânnè karna li haya'in, bânnè kèng marghâ todus, mon kèng marghâ todus, ta' ollè. Pramèla ka'dinto sè penting padâ patang ridho, ka'dinto hokomma ollè, ka'dinto hokomma ta' ponapa. Ngghi? Nah, Rasulullah cara dagang seperti itu. Lah, è pasar yang banyak terjadi, bhunten. Banyak kebohongan. Dan yang lebih menjadikan pasar ka'dinto jhubâ' ca'èpon ulama, al-ikhtilat bainar rijal wan nisa, acampor apolong antara lakè' bi'. Mon è masjid, ta' apolong, Ka'. Lakè' bâdâ è adâ', binè' bâdâ è budi. Èngghi napa èngghi? Ètotop satir. Kadhi napa hokomma mon masjid? Lakè' bâdâ è adâ', sè binè' ètotop satir. Mon masjid ta' ponapa. Meskipun ètotop, ka'dinto hokomma pagghun essa amakmum ka sè è dâlem. Kèng mon mosolla, mon ta' èberri' lan-jhâlân tembus, maka sè è lowar ka'dinto ta' essa bhâjângnga noro' ka sè è dâlem. Aponapa sebab? Karna mon salaènna masjid, kodhu istitraq, kodhu bâdâ jhâlân tembus. Paham? Jelas? Otabâ bâdâ jhâlân tembus, kèng jhâ' sakèng entar ka imam, ca'èpon kètab I'anatut Thalibin, harus izwirar atau in'itaf. Sè binè' bâdâ dâjâna masjid, biyasana kan bâdâ masjid è dâjâna, nèka bâdâ paghârra kadhi nèka. Sè binè' pas sampè' ka bunadâ è dâjâna. Sementara labâng bâdâ è tengnga, dhâddhi jhâ' sakèng entar ka imam nangghi nyorot ghâllu. Nèka mon bânnè masjid ta' sah. Mosolla, ompamana, pas di-budi ètotop mobung saka'dinto. Nèka ta' sah, Ka'. Mangkana ulama nèka dibahas terkait masalah berjamaah. Bânnè masjid, sapora bânnè masjid, mosolla, pas lakè' è adâ', binè' è budi, pas ètotobhi satir, ètotobhi tabèr, tadâ' bâng-lobângnga sakalè. Maka ka'dinto amakmum ka sè adâ' ta' sah, kalau bukan masjid. Ini yang pertama. Sè laèn, bânnè coma masalah ka'dinto, masalah solat jenazah polè ca'èpon ulama, ketika keterangan di kitab Al-Bajuri dinyatakan bahwa al-mayyit kal imam, mayyit ka'dinto posisina padâ bân imam, maka abhâjângngaghi mayyit ka'dinto sebagian ulama ta' kasokan, mon mayyit nèka ètopowè satir. Biyasana mon dhaèra Bhângkalan bâdâ, dhâddhi ma'lè ta' nyolongap mayyit, pas ètopowè bân rambing sanèka, Ka'. Ma'lè ta' peddhâng ka orèng lowar, pas èbhâjângngaghi è tèmorra. Nèka ca'èpon ulama ta' sah. Apa napa? Karna posisina mayyit ka'dinto padâ bân imam. Sementara antara makmum kalabân imam ta' ollè bâdâ lèng-ngalèng, ta' ollè bâdâ dhâng-ngèddhâng. Kecuali è masjid. Mon è masjid, ta' ponapa. Napa-napa ollè karo èddhâng bân rambing. Imamma bâdâ è dâlem, makmumma bâdâ è lowar. Labâng èkoncè, koncèna pas èbuwâng ka dâlem somor. Pagghun sah mon masjid, Ka', èngghi. Apa napa? Karna è lowar bân è dâlem hokomma ka'dinto sèttong. Nèka bhidhâ kèng mon mosolla, sè ngaghungè mosolla, mon èparèngè satir, binè' è lowar, sè lakè' è dâlem, ka'dinto ta' ollè kecuali bâdâ lan-jhâlân tembus, baik jhâlân è dâjâ otabâ è lao'. Jhâ' sakèng sè è lowar entar ka imam, ta' nangghi nyorot langsung ka dâjâ, pas ka bârâ'. Kèng mon pas bâtes nèka dierèng, labâng bâdâ è tengnga, rèng binè' è dâjâna è bun bârâ'. Jhâ' sakèng entar ka imam, ghi' nangghi nyorot ghâllu, maka sè bâdâ è bârâ' labâng nèka ta' sah. Mangkana lobângnga kodhu bâdâ è bun bârâ', labângnga kodhu bâdâ è bun bârâ' mon terro sah. Insyaallah, ibadah kaulâ ajunan ta' kèra kalèro, karna mon Madhurâ ka'dinto kennengnganna ulama, kennengnganna ustad, kennengnganna orèng alim. Èngghi napa èngghi? Mè' ngabâlâ kaulâ, Èngghi kèng nga'-maènga', Ka'. Kèng nga'-maènga'. Ajunan la onèng sadhâjâ aslina. Kèng ma'lè padâ patang enga' polè, sè loppa ma'lè enga', sè enga' ma'lè sajân mantep, insyaallah dhâddhi èlmo sè barokah mon èamallaghi. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ketika pasar bân masjid ka'dinto ta' padâ, ketika pasar ka'dinto urusan dhunnya, ketika masjid ka'dinto urusan akhèrat, maka sè entar ka masjid kadhi ajunan malem mangkèn, ka'dinto nonjhu'aghi kèng atèna ajunan bersè, kèng ajunan atèna aghântong kalabân masjid, kèng ajunan èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bahkan Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Innama ya'muru masajidallah." Innama. Coma. Adâ' polè. Makana ca'èpon ahli nahwu, innama nèka adatu hasrin. Jadi, tidak ada lagi, cuma karo orèng-orèng sè bisa amakmorraghi masjid. Ma ma'nal ma'mur? Napa sè ènyamaè abângon masjid? Ada pembangunan secara jasadiyah. Padâ bân nèka nè. Nèka èbângon masjiddhâ. Bâdâ bâtana, bâdâ tèhalla, bâdâ semmènna. Ajunan lambâ' nyombhâng. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ. Bâdâ sè nyombhâng karèna'an, bâdâ. Sè nyombhâng manglo, bânnya'. Pèssè ta' aberri', lako ta' ro'-noro', ngarèna ta' ro'-ngarèna, sala kabbhi, ajâ korang kaadâ', dhi' ko' kan lè kabâlâ, pang-pang jâ korang dâ' iyâ'ân. Ajâ panabit ghu-lagghu sè ana polè ta' patè cocok bân sadhâjâ'ân. Jâ' sakènga èpadâ' iyâ, iyâ mon karo dâ' iyâ sapa sè lo' tao ka' èngghi. Makè rèng buwi tokang dâ' iyâ. Èngghi napa èngghi? Padâ nabi nèko bal-balan bola dunia rowa. Kapan nendang penalti lopot, adhu, korang dâ' iyâ. Iyâ, mon di luar. Coba pemain ka dâlem, ghi' ta' nendang la ghentang jâ. Engko' bânnè orèng tokang sè maèn dâlem. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ada pembangunan secara fisik. Baik al-imarah, abângon masjid otabâ arabât masjid. Di zaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ada salah seorang perempuan bernama Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka ka masjid asapowan, ka masjid asè-bersè, ka masjid èrèngkessèn. Nèka sèttong bâkto Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam asolat ka masjid, pas ta' tapangghi bân Ummu Mahjan. Èparèksanè. Kamma Ummu Mahjan mè' tadâ'? Pas èjâwâb bi' sahabat, "Qad matat ya Rasulullah." Ummu Mahjan ampon sèdhâ, ya Rasulullah. Sè biyasa asè-bersè masjid ka'dinto ampon sèdhâ. Sè biyasa asapowan masjid ka'dinto ampon sèdhâ. Sè biyasa akès-rèkès è masjid mangkèn ampon adhingghâl omor. Kanjeng Nabi duka ka sahabat. "Lima lam tukhbiruni?" Ma' ta' èkabâlâ ka engko' mon Ummu Mahjan matè? Ma' ta' èkabâlâ? Jâ' sakèng èkabâlâ bi' engko' èbhâjângaghina. "Fa inna sholati syafa'atan laha." Tang bhâjâng jâ bhâkal masalamet ka Ummu Mahjan è akhèrat. Mè' ta' èkabâlâ? Mon sèdhâ mè' sampè' satèya. Kanjeng Nabi ka'dinto, pas ngajhâk sahabat entar dâ' ka kobhurra. Ghu ta' ghi' asolattaghi è kobhurra Ummu Mahjan ka'dinto. "Assalamu alaiki ya Umma Mahjan." Kanjeng Nabi ngolok salam dâ' ka Ummu Mahjan. Salastarèna ngolok salam Ghustè Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi ka'dinto panèngalla ka'dinto meddhem. Panèngalla ka'dinto ta' ètèngallaghi sambi meddhem. Saakan-akan Kanjeng Nabi ka'dinto adhâ-kandhâ bân orèng kalabân sambi agu-onggu' ca'èpon ulama hadis. Salastarè ka'dinto, Kanjeng Nabi pas acarèta ka sahabat. Kadhi napa? Ummu Mahjan ka'dinto salamet è lem kobhur ghârâ-ghârâ mowang tamanco', ghârâ-ghârâ asapowan, ghârâ-ghârâ abersèyan bâdâ è masjid. Amin, kote. Allah, teppa' karè ngapa dinna' rè? Maksodda kala' sanèka mè' pola sampèyan, oh iyâ, kana' ghu-lagghu engko' mon bâdâ tor-kotor èdhingkessenna. Bapak Ibu hadirin, mon mangghi najis è masjid, maka ka'dinto muayyan ca'èpon ulama fikih dâ' ka orèng sè mangghi. Sampèyan mangghi tamancong cèthèk è masjid, maka sampèyan ka'dinto mon ta' pas èbuwâng hokomma haram. Pasèra sè mangghi najis è masjid, maka ta' ollè èghântè'aghi dâ' ka orèng laèn, maka sè mangghi ka'dinto muayyan. Ètantowaghi ghânèka ka sè mangghi onto' èbuwâng. Apa-napa? Karna ajunan mon mangghi najis ka'dinto è masjid pas ètorot, najis ta' èpaèlang, maka salama najis ka'dinto bâdâ ta' èpaèlang, kaulâ bân ajunan maksiat dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana mon bâdâ tamanco' ka' bi' sampèyan masjid, langsung kala' bân kertas ghâllu. Maka bi' sampèyan, pas koraè dhâggi' bherri'i ghenteng, bherri'in panapa sanèka lho. Sanèka carana. Dhâddhi mon bâdâ tamancong cèk-cèk, Bâdâ tamancong ajâm è masjid, ajunan lèbât. Carana ngala' kertas, tamanco' nèka buwâng bi' sampèyan. Marè èbuwâng, pas toraè bân bâto. Mon sampèyan ghi' abhâjâng ghâllu, abhâjâng ghâllu. Marè abhâjâng, entarè, Ka', nèka. Nyarèyaghi rambing bi' sampèyan. Carana, ngala' cantèng sacantèng kajheddhing, rambing nè'-kènè' bi' sampèyan. Rambingnga ka'dinto sabâ' ka dâlem cantèng, pas osso lampatta kan tamancong marè èbuwâng ghi' bhuru ghi. Lampatta ka'dinto bi' sampèyan, pas ellap bersè eppèn. Marè bersè, torot, Ka', toraè bâto. Dâggi' lem-malem entarè kan kerrèng la' nèka. Maka nèka najis hukmiyah. Ketika najis hukmiyah, ta' osa eppèl, Ka'. Cokop sèram dhiddhi', sè pentèng aèng nèka lèbât dâri lampatta sè èeppèl ghellâ' nèka ampon soccè. Ghâmpang ta' ghâmpang? Dhâddhi mon sampèyan ghu-lagghu' mangghi cekcek atamanco', dântè' ghâllu. Iyâ, bâdâ remma adâ'. Marè atamanco'. Kala' tamancong cekcek bi' sampèyan, nyarèyaghi rambing, nyarèyaghi kapas, nyarèyaghi tisu padâ. Buwâng ghâllu. Tisu, rambing otabâ kapas nèka pabâcca, pas eppèllaghi bi' sampèyan. Dik pabersè, pas toraè bâto. Lha nèka kan najis, tapè najis hukmiyah. Ketika ampon dhâddhi najis hukmiyah, ghellâ' najis ainiyah. Mon tamanco' nèka pas èsèram, najis kabbhi samasjid rowa. Èngghi, mangkana carana, tamancong buwâng, ketika buwâng, pas ellap pabersè, eppèl bân aèng. Nè'-kènè' bhâi, berarti najis sè aobâ najis hukmiyah. Kapan hukmiyah? Ta' osa sèram samasjid, Ka'. Cokop sèram bân aèng Aqua, sè pentèng aèngnga lèbât dâri tempat sè èeppèl ka saampon soccè. Ghâmpang ta' ghâmpang? Siap ta' siap ngalako ghu-lagghu' mon tapangghi bân najis è masjid? Ka'dinto tata cara, kaulâ bân ajunan ketika maso' ka masjid bâdâ najis, ta' ollè èdântè'aghi ka orèng laèn. Sè resmaghi, muayyan, ètantowaghi ka orèng ka'dinto onto' abersèyaghi. Insyaallah, mon la abersèyan, bâdâ sè ta' patot èrèngkessèn. Insyaallah, kaulâ bân ajunan èpadhâddhi Ummu Mahjan, Ummu Mahjan berikutnya, orang-orang yang diselamatkan oleh Allah di dalam kubur gara-gara abersèyan, gara-gara arabât masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng sengka arabât masjid nèka. Masjid nèka ta' èman-kamman, bânnè karo è Sumenep, makè è Bhângkalan, dhâddhi tokar. Abângon masjid pastè bâdâ tokar. Mè' saka'dinto, lakar sanèka, Ka'. Sunnatullahil lati qad khalat min qablikum, wa lan tajida li sunnatillahi tabdila, wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Mala sampè' ulama Bhângkalan adhâbu, "Mon bâdâ orèng terro andi'â moso, coba abângon masjid." Umpamana neng-enneng ta' man andi' moso, orèng lebur kabbhi, senneng kabbhi, coba bângon masjid, mon ta' bânnya' mosona, yâ. Ongghu nèka, anapa? Sakèng dâri rajâna ghânjhârânna bân kaotamana masjid, lo' gratis masjid nè èbângon, Ka'. Harra cengngeng kabbhi. Bânnya' kèya sè amoso jârèya. Insyaallah bâgiyân sè amoso nèka ahli sowarghâ kabbhi. Amin. Sè padâ tadâ' sè sala mèk sè amoso, Ka'. Bhender kabbhi, kèng sèttongnga padâ iyâ, kèng sèttongnga padâ iyâ. Bhender kabbhi, yâ sowarghâ kabbhi. Lakar la rajâ coba mon masjid apa-napa. Sowarghâ ka'dinto bânnè, Pak. Langsung èparèngaghi mon, Pak, ghâmpang adâ' ponapa, Ka', abu maghi bilis maso' sowarghâ. Bâdâ rat-bâlârâtta, al-ujratu bi qadril masyaqqah. Ghânjhârân ka'dinto èokor kalabân paya, kalabân masyaqqah. Sajân bânnya' paya, sajân rajâ ghânjhârânna mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sadhâjâ dâri sè abângon masjid, sè arèngkessan masjid, sè asapowan masjid, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng-orèng sè salamet akadhi Ummu Mahjan, ènyata'aghi salamet bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Ka'dinto al-imarah yang secara zahir. Ada al-imarah secara batin. Ta' jelas. Ponapa? Ibadah ka masjid nèka al-imarah. Kadhi ajunan mangkèn nèka lho. Ajunan sè hadir mangkèn ka'dinto termasuk ka innama ya'muru masajidallah. Orèng sè abângon masjid. Bhunten sampèyan ta' noro' ngaloy lolo. Ta' noro' mellè semmèn. Ta' noro' ngejjhât, kèng masjid èsalameddhin kadhi mangkèn. Pas rabu ajunan sadhâjâ, maka rabuna ajunan ka'dinto termasuk abângon masjid malem mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lha, salameddhân masjid nèko la salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Salameddhân masjid ka'dinto aslina bânnè nyalameddhi masjid, tapè nyalameddhi anggotana masjid. Apa-napa sabâb? Molaè lambâ' sampè' mangkèn ghi' tadâ' kabhârrâ bâdâ masjid maso' naraka. Dhâddhi salameddhân masjid nèka bânnè masjiddhâ. Ajunan sè ma'lè salamet, sè entar salamet, sè nyombhâng salamet, toman aberri' ka masjid. Budiyân ajunan bhâkal èghibâ bi' masjid neng Shiratal Mustaqim. Amin, Allahumma. Masjid Darul Jannah bhâkal ngambâ' neng jembatan sè nyama Shiratal Mustaqim. Pasèra sè toman nyombhâng, pasèra sè toman aberri' lambâ' ka pembangunan, pasèra sè toman abhâjâng, pasèra sè toman Kassa' ibadah. Èdhântè', mayu, yu, du'aaghi, du'aaghi, bâh, mangkat. Maso' sampèyan kabbhi. Sè toman abhâjâng, maso'. Sè toman dzikir, maso'. Sè darusan, maso'. Bâdâ sè maso' adus-todusan. Arapa? Adarusan kèng bânnè orèngnga. Atakbiran kèng bânnè orèngnga. Salpa' malem tellasan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tatangghâna ghetton. Sapa adarusan? Sapa atakbiran ma' cè' nyamanna jâ? Ètèko ka masjid orèngnga tadâ', ghu ta' HP-na tompangngaghi ka mik dâi. Bâ, tao jâ ghu'-lagghu' apa noro' apa enjâ' apa keteng ka mik jâ pola. Orèng amaèn mercon. È dâlem masjid. Yang pernah ibadah ke masjid, bhâkal nompa' masjid. Sè toman nyombhâng ka masjid, bhâkal nompa' masjid. Neng-enneng ibun ka'emmana. Ya, tergantung paberri' enggak. Èpapadâ, deh. Mon nyombhâng sajuta, ya neng paimaman. Mon 700, neng è mimbar jhuwa. Tempat maca khotbah. Mon 500, pang-tapangan nga' tengnga'na. Mon 100.000, nyandâr è bâng-labâng bun tèmor jhuwa. Mon 20.000, asanèppel ka pang-pang rowa. Mon masang 5.000, ya dâng pang-pang nyandâr dâ'. Mon masang neng 1.000 rowa, kong-nèngkong cè'-kondhâk bâ-bâbâ bun tèmor. Masjidda mangkat ajunggâl orèng robbhu ka bâbâ. Jhâ' rèng 1.000 maso' sowarghâ, Bu. Jhâ' rèng akemmè bhâi mangkèn 2.000, Ka'. Nanèng akemmè 1.000. Ta' nanèng, ta' parcajâ. Ngoddhâ la ka Sumenep sampèyan andi' pèssè 1.000 akemmè, mon ta' èro akemmè saparo, yâ. Saparo narowa jhennaghi ka rajun, deh. Akemmè saos ka'dinto mangkèn nèka wajar, Ka'. Èngghi napa èngghi? 2.000. Pas masang ka masjid sampèyan. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pengajian masjid, bâdâ pembangunan masjid, kaulâ selalu matoro'. Mon bâdâ tokang siarra masjid, tokang siarra mal-amal, roh, tokang kong sakalangkong. Kassa' mon sakalangkong pas sesuai bân ri'-bherri'na orèng. Arapa? Makè sè masang ma' lè bâdâ mèkkèr kèya. Ontallaghi, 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 pola bâdâ karèna obâng sabâlânjhâ 1.000, 2.000 rupiah untuk pembangunan Masjid Darul Jannah. Kan sanèka biyasana, ghi? Èngghi napa èngghi? Pas bâdâ sè nyombhâng. Sponsor lèbât. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Sajjhâm korang jhâdhi'. Èngghi bâbâ, mon sè attas ngabuk la nèka. Mon sè bâbâ kèra sadâ' remma, berkat è kombi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ selalu messen, sènga', mon sampèyan tokang yar-siyara amal, mon sampèyan sè neggu' mik tokang kong sakalangkong amal-amal yembong, mon asakalangkong ka orèng nyombhâng, pas sesuai bân ri'-bherri'na orèng. Ma' lè sè berri' padâ mèkkèr kèya. Mon orèng masang nèng 1.000, sè asakalangkong jhâ' jhâng lanjhâng. Dhâddhi mon berri' nèng 1.000 kalontar, sakalangkong, cokop jhâ' tambâ, ya. Ijâ nèng 1.000. Aberri' 5.000. Palanjhângan. Mator sakalangkong amalla sampèyan mandhâr ètarèma bi' Allah bân mandhâr èparèngana bâlessan. Cokop mon 5.000 sajâ. Mon 10.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong amalla, Ka', samoghâ ètarèma bi' Allah bân samoghâ èparèng bâlessan kalabân bâlessan sè samporna è dhunnya bân akhèrat, bân samoghâ sampèyan tekka hajhât sakalowarga bân sana' potona sanèka, Ka'. Mon 10.000. Mon 20.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong amalla sampèyan sè èparèngaghi bhântowan dâ' ka Masjid Darul Jannah, samoghâ ètarèma bi' Allah, parèngana bâlessan kalabân bâlessan samporna, karèna dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, padâ jhâlânan salamet, abâli ka compo' polè tadâ' rintangan. 20.000 jâ, Ka'. Mon aberri' 50, la mon 50 palanjhâng tarèk bâk bâdâ no'-koronno' ngorowa. Mator sakalangkong. Adâ' iyâ. 50, Robu. Bâ, mon èpasanèka orèng sè bâdâ è compo', ong coma kita entar ka embong, Ka'. Ngartè jhuwa, mon salaggu akoronno' pa' kalè, 200 ollèna la nèka. Kan èngghi. Mator sakalangkong, sepeda Vario potè saparèng obâng, samoghâ obâng sampèyan bi' Allah ètarèma'a, bân samoghâ parèng bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat, sampèyan tekka hajhât na' potona solihin solihat dhunnyana barokah, parjhâlânan salamet abâli polè ka compo' tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan salamet è akhèrat budiyân mandhâr maso'a sowarghâ bân cèng-kocèngnga. Iyâ. 50.000. Yâ, kan eppo jâ la 50, Ka'. Mon aberri' 100, mon 100.000, Ka', jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' togghâ arè compet è bârâ'. Yâ kan eppo. Ya Allah, jhâ' aberri' nèng 1.000, sè asakalangkong sampè' corong ètolonga, sampè' emmèk ètolonga, ta' ambu sakalè. Mator sakalangkong, mandhâr parèngana bâlessan, sè èpasang 1.000, sampè' ollè 2 arè pèssèna èsarè èlang ta' ètemmo. Yâ, sè masang mèkkèr kèya, mon 1000 bisa mellè sowarghâ, anu apa masang 5000, Pak? Kabâlâ, buka sè masangan 1000, cè' ta' nandhing sowarghâ 1000. Cè' rèng nya' lettèk ta' lem toron sowarghâ pagghun 1000, nemmo dimma. Tapè ta' sadhâjâ kodhu nyombhâng pèssè, du'a jhughân parlo. Thank you, Kak. Mangkana Kanjeng Nabi nèka perjuangannya ada lima, kan? Nabi Muhammad, lagi Sayyidina Abu Bakar, lagi Sayyidina Umar, polè Sayyidina Utsman, polè Sayyidina Ali. Lèma' nèka ta' padâ bân Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar, ahli siyasah. Sayyidina Umar, ahli caro. Sayyidina Utsman, soghi, nyombhâng pèssè. Sayyidina Ali, nyombhâng èlmo. Nèka ta' padâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan berjuang nèka ta' kodhu pèssè kabbhi. Makè pèssèna bânnya' mon ta' sè alako, ghâbây napa pèssè? Èngghi napa èngghi? Kodhu bâdâ sè alako, kodhu bâdâ sè ngècor. Bâdâ kalompo' ong, Sayyidina Umar. Pasèra? Bhâjingan, lè. Ta' alako, ta' nyombhâng. Kèng mon bâdâ rok-ngèrok ètepok colong. Wah, penting, rèng. Èngghi napa èngghi? Bâ, Madhurâ nèka èkatako'è orèng kan gara-gara bhâjinganna. Èngghi napa èngghi? Mon karo ka Kholil Yasin nèka orèng bânnè tako', lebur polana ghântheng. Bhâjingan sè èkatako'. Coba, rajun nèka mè' aman, malèng mè' ta' maso'. Polana bâdâ bhâjingan dâlem, mon ta' bhâjingan, ghemmet sapèna sampèyan, Ka'. Èngghi napa èngghi? Cè' Madhurâ maghi bhâjingan nèka bânnè pas jhubâ', Ka'. Ta' mon è lowar mon koca' bhâjingan nèka konotatifnya negatif, artèna pastè jhubâ'. Madhurâ, angko, bhâjingan, bânnya' bhângsa, bhâjingan, bâlatir, bhâjingan. Èngghi napa èngghi? Bân bhâjingan Madhurâ nèka ta' dhân-bâdhân. Para sakèra-sakèra biyasa enro' Sumenep, abu. Jhâ' cem-macem Madhurâ maghi koca' bhâjingan, Ka'. Mon bâdâ kèyaè, sè ngawal bhâjingan. Dhi' bâri' bâdâ Uwas, Ustadz Abdus Somad, sakèra, bhâjingan kabbhi sè ngawal ka sè. Ma' masemma' sampèyan la nyala, ta' jhâ' cem-macem. Èngghi maghi bhâjingan mon Madhurâ nèka ghus-bhâghus, Ka'. Kaulâ serrèng ngabâlâ. Mon Madhurâ nèka napa-napa ollè bhâjingan. La malèng, mon koca' malèng Madhurâ, kotak amal masjid, ta' ngala', Ka'. Èkala' pèssè nètto. Yâ kan lumayan, mon ta' èkala' bân kotak kan panitia ta' ghi' aghâbây polè, Ka'. Yâ kan ghi'. Mon èkala' bân kotak kan ta' ghi' aghâbây polè panitia. Mon èkala' pèssè nètto, enten. Kotak ta' ghi' aghâbây, Jum'at èbâli polè, aèssè polè, kala' polè, dâ' iyâ. Coma bânnya' sè aghellâ', bânnya' malèngnga kotak amal dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ kan èngghi orèng Madhurâ, Ka'. Rèng Madhurâ nèka ta' dhân-bâdhân, Ka'. Maghi koca' bhâjingan, abhâjâng orèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Maghi koca' bhâjingan, pènter ngajhi orèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Napa-napa ollè nga' ghulâ bân sampèyan, cang ghellâ' rowa, meledak bom rowa. Bogher, jo. Abu pangajhina, kala Kholil Yasin. Èngghi napa èngghi? È kamarra bâdâ sajâdâ tempat abhâjâng. Ghulâ bân sampèyan belum tentu ajâgâ bhâjâng. Bogher, abhâjâng. Bogher saja sholat, masa kita gak sholat? Pola sabâbâna bogher, Bunda jârèya. Anjir, sudah mulai kadek juga lagi percakapan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah bâdâ èpasalamet kabbhi, amin. Jadi, ya'muru masajid Allah, membangun masjid, ada pembangunan zahir. Membersihkan masjid, ajâgâ masjid. Ada bukan masalah zahir. Abângon kalabân ibadah. Ajunan nèka lho. Nah, orang-orang yang membangun masjid pastè ca'èpon Allah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Pastè iman dâ' Ghustè. Mon bânnè iman, anu napa ka masjid, Ka', sampèyan mangkèn rabu tèghâ nya'-bânnya' nèka? Nèko kèng ta' paya malem nèka. Cè' sè palèng nyaman mon malem nga' mangkèn nèko bânnè ngajhi. Apa tampè? Nampè kalambhi maksodda, Bu. Sapa ghellâ' ma' lambhi rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Man amana billah. Pastè iman, mon iman, bu, ta' burung polè, pastè salamet. Ngghi? Mangkana ca'èpon lambâ' bâdâ samrowan, manusia tanpa iman bagaikan mobil tanpa setir. Belok kiri, belok kanan, lama-lama akan terjungkir. Tetapi hanya dengan iman, perjalanan akan aman. Lambâ' laguna nèka taon 90. Èngghi napa èngghi? Mon mangkèn bânnè sanèka, mon bânnè nèka, coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat. Apalagi iyâ bogèr. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa aqamas shalah, pastè iman, pastè abhâjâng. Mon bânnè kèng asolat, ta' kèra ka masjid ghulâ bân sampèyan. Anu napa ka masjid? Mangkana bi' ulama lambâ', masjid nèka èpancèngaghi ka na'-kana' kènè'. Èberri' tempat maèn bal, èberri' tempat alangngoy, èberri' tempat maèn jâng-lajângan ngèddhing masjid. Ma'lè biyasa ka masjid towa. Akhèrra ta' sengka entar abhâjâng dâ' ka masjid. Mon la abhâjâng, iman bân bhâjâng ka'dinto mon la èkalako, kaulâ bân sampèyan ampon tandhâ bahwa bhâkal salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Parajâi dhusana orèng rajun, pabânnya'è sampèyan amaksiat. Kèng mon imanna cekka' èghibâ matè, kèng mon bhâjâng sampèyan èjâgâ, ka'dinto ampon tandhâ panjhennengngan bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu. Mon imanna cekka', mon bhâjâng èkalako, la bânnya' alako maksiat, dhusa ta' ambu, pagghun maso' sowarghâ. Yâ, tao apa sabellunna maèkorsep ghâllu, ta' tao. Sè pentèng maso' sowarghâ. Masalah bâdâ dhusana, yâ èkombâ ghâllu. Èsassa ghâllu. Tapè tinggal sè pentèng maso' sowarghâ. Amin. Kèng insyaallah, mon anyama arèng rajun, makè bânnya' maksiat, insyaallah bhâkal maso' sowarghâ, ta' kèra toras dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb? Kaulâ bân panjhennengngan bâdâ andalan ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè adhâbu dhibi', "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang partolongan èsadhiyâ'aghina ka rèng rajun sè bânnya' dhusa. Mon para kèyaè nè, ta' mèlo syafa'at, jhâ' ta' andi' dhusa. Yâ kan tadâ' dhusana nèko para kèyaè nè. Mon kaulâ bân sampèyan nèng bânnya' dhusa, tinggal makè bânnya' dhusa, Ka'. Èdhântè' bi' syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan ta' ambu maca sholawat. Kodhu ghellâ' maca sholawat areng-sareng. Èngghi napa èngghi? È attas nangès, è bâbâ nangès kèya ghellâ'. Apa mè' nangès? Abit ghâllu, Lè'. Wah. Oho, yâ, kok. Sajân bânnya' manjheng, sajân bânnya' maca sholawat, sajân abit maca sholawat, maka sajân bânnya' sholawat Allah dâ' ka ajunan. Makana maca sholawat nèka jhâ' kajâ makè abit. Jhâ' kajâ, arapa sabâb? "Man shalla alayya sholatan, shallallahu alaihi biha asyra." Sèttong sholawat ghellâ', Allah malès 10 sholawat dâ' kaulâ ajunan. Sholawat dâri Allah. Ar-Rahmah. Ca'èpon Al Hasan Nasat, sholawat dâri Allah ka'dinto ta' osa 10, sèttong saos ka'dinto ampon adhâddhiyâghi cokop salamet dhunnya akhèrat dâ' ka panjhennengngan. Amin, Allahumma. Lho, mangkana ghellâ' bârâmpa sholawat. Èmaos sholawat toju', èmaos manjheng. Manjhengnga ajunan, toju'na ajunan ka'dinto èbâles kalabân rahmat Allah sè tadâ' bitonganna. Mangkana makè rajâ dhusa kor jhâ' putus asa, sè pentèng jhâ' su'udzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambu dâri dhusa, atobhât kaulâ bân ajunan, imanna jâgâ, bhâjângnga kalako, ta' burung polè kaulâ ajunan bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab. Amin, Allahumma. La ma' bisa bi ghairi hisab dhusana. Dhusana ka'dinto dhâggi' bhâkal ètolongè bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto sè anyama syafa'at. Ketika manossa ka'dinto ghânjhârân bân dhusana imbang otabâ bânnya'an dhusana, maka Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto asojud è bâbâna aras. Ta' kasokan ngangka' sèra. Mon ta' sadhâjâ orèng rajun sè maca sholawat ghellâ', sè manjheng ghellâ', sè jâ-ngajâ ghellâ', ka'dinto sadhâjâ èpasalamet, tadâ' sè maso' apoy naraka. Kanjeng Nabi ta' kasokan ngangka' sèra. Akhèrra bi' Allah èsembhâdhânin, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angka' cèra ka kakè. Rèng rajun bi' ko' èpamaso'a sowarghâ kabbhi, ta' osa terros dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin, Allahumma. Lebbi nga' Sumenep nèka ghi' molodhân bân taon bân bulân molod, pas berkat ghi' jâ-rajâ. Nya' lettèk tong-ngèdângan, sobbrughân èberri'i tong-ngèdângan. Èngghi, bâdâ berkat kapan èpèkol dâgâl abuwâ ghentang. Bâi dinna' rèya ghuru bân rajun bân tèngghi, Ka'. Maca sholawat areng-sareng, maka kaulâ bân sampèyan ta' burung polè, insyaallah. Kor asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Wa aqamas sholata wa ataz zakah. Bânnè coma abhâjâng, mon orèng ka'dinto ama'morraghi masjid, pastè orèng ka'dinto ngalako zakat. Napa hubunganna abângon masjid bân majâr zakat? Bânnè hubunganna kalabân masjid, tapè hubunganna kalabân bhâjâng, ca'èpon ulama. Bâdâ tello' ayat è dâlem Al-Qur'an, ka'dinto ta' nèng pèsa. Mon èpèsa, ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. To'at ka Allah, to'at dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ta' nèng kalako sèttong, kodhu kalako kabbhi duwâ'. Mon èkalako sèttong, ta' ètarèma bi' Allah. Sè nomer duwâ', aqamas shalah wa ataz zakah, atau aqimus shalata wa atuz zakah. Alaksana'aghin ajunan sholat, wa atuz zakah, bân majâr sampèyan zakat. Ca'èpon ahli tafsir, ka'dinto ta' nèng pèsa. Ta' essa bhâjângnga orèng sè ta' azakat, bân ta' ètarèma zakatta orèng sè ta' abhâjâng. Mon abhâjâng, kodhu majâr zakat. Mon azakat, kodhu abhâjâng. Mon sèttong èkalako, ta' ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto duwâ' hubungan. Zakat, hubungan horizontal. Sholat, vertikal. Sehingga hablum minan nas wa hablum minallah ka'dinto padâ èjâgâ. Makè bhâjâng tèghâ celleng dâina, kèng tatangghâna lapar, ètorot ta' èpakanè, ta' kèra essa bhâjângnga kaulâ ajunan, ca'èpon ahli tafsir. Tatangghâ èberri'in pèssè kabbhi, jhâtèm èberri'in obâng kabbhi, embu'ung èkabin bhârângan. Yâ, arapa, Bu? Mon embung jhâtèm kan ta' apa-apa. Apana polè pas jhâtèm bâdâ sè rajâ, marè ghibâ ka Bhângkalan bhiko. Kèng mon ta' abhâjâng makè la lambâ', ta' ètarèma, Ka'. Lambâ'eng. Makè abhâjâng mon ta' azakat, ta' ètarèma bhâjângnga. Sehingga, aqimus shalah wa atuz zakah, ka'dinto kodhu papolong. Mangkana Allah ketika nyebbhut sholat neng kalimat, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir," ka'dinto ketika lastarèna, "Aqamas shalah wa ataz zakah," ngangghuy waw sè ka'dimma, atop ngangghuy waw ka'dinto ca'èpon ahli nahwu ittihadul hukmi, hokomma sèttong antara sebelum waw bân samarèna waw ka'dinto padâ. Insyaallah kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè ajâgâ sholat bân bisa ajâgâ zakat. Amin. Allahumma. To'at ka Allah, to'at ka Rasul, ta' nèng pèsa. Bhâjâng bân zakat, ta' nèng pèsa. Sè nomer tello' ayat sè ta' nèng pèsa, "Anisykur li wa liwalidaik." Asokkor ka engko', dhâbuna Allah, "wa liwalidaik," bân ka orèng seppo duwâ'na panjhennengngan. Asokkor ka Allah, ka rèng towa duwâ' langka, ta' ètarèma bi' Allah, Ka'. Ka rèng towa saè, kèng ka Allah ta' asokkor, ta' ètarèma. Apa-napa sabâb? Allah bân rèng towa ka'dinto sama-sama jadi yang menjadikan kaulâ ajunan bâdâ è alam dhunnya. Allah sè nakdirraghi bâdâ, tapè bâdâ perantara sè anyama orèng towa. Gara-gara nemmen kacang tombu kacong. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pasèra sè adhâddhiyâghi manossa? Allah. Sè mabâdâ, bapa' bân embu'. Masa' ghâgghâr dâri langngè' jhâ' bânnè Mister Bean? Apa Mister Bean èsenter ghâgghâr? Dono Kasino Inro èsenter ghâgghâr. Ta' lèbât rembi'. Lamon rèng rajun rembi' ghâllu, èkandung 9 bulân ghâllu. Èngghi napa èngghi? Èghibâ ka bidan ghâllu. Bâdâ bukka' sèttong, bâdâ bukka' duwâ', bâdâ bukka' tello', mangkèn. Mon sè lambâ' èbukka' dhibi' adâ' ka'-bukka'. Kan èngghi? Tarik napas, tarik, keluarkan. Tarik, keluarkan. Kan èngghi? Tarik, terus, Nak, terus, terus, terus. Istirahat ghâllu. Abbhu, kaulâ ngèdingngaghi molaè pokol 11 sampè' sobbhu ta' marè. Kebetulan binè kaulâ rembi'â, kaulâ noro' bunte' bâdâ è dâlem. Binè kaulâ nèka nyandher ka kaulâ. Sampè' sobbhu pagghun ta' bisa, ya Allah, patot rèng seppo binè ka'dinto kodhu molja'aghi, saajjhân antarana matè bân odi'. Patot Kanjeng Nabi adhâbu, "Man mata tulqan mata syahida." Mon bâdâ orèng binè rembi' pas matè embu'ung, ka'dinto syahid fil akhirah. È dhunnya wajib pandi'i, wajib buntu', wajib bhâjângaghi, è akhèrat èpapolong bân orèng matè aperrang bân orèng kafir. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârânna orèng rembi'. Rembi' sakalèyan sampèyan, Bu, sampèyan pas odi', ana'na sehat, embu'ung salamet. Sakalèyan rembi', korpas dhusana sampèyan adâ' sakalè. Amin, ko, Bu. Padâ cengkeng dâ' iyâ kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' remma. Rembi' sakalèyan nèka sampèyan. Sampèyan sehat, rembi' ghâmpang, sakalèyan rembi' kayaumin waladatha ummuha, ana'na ta' andi' dhusa, embu'ung padâ bân lambâ' èlahèrraghi dhi' embu'ung sè adâ'ân, ana'na bâji', embu'ung padâ bâji' dâ' dhusana. Sakalèyan rembi' dhusana korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Dhusana. mèkkèrè andi' bân taon, sè pentèng lahèrra ghâmpang, Bu'. Embung sehat, ana'na salamet, rèndhing ghâmpang. Ta' pa-apa maghi bân taon, Bu'. Bâh. Amin, Allahumma. Bâh, ghulâ andi' kennalan sèttong orèng binè', andi' pottra 27. 27, Ka', pottrana. Abu, ghulâ mèkkèr, mon sampè' 27, jhâ' ta' osa ajhân, asim bângalto, Bu. Iyâ, jhâ' 27 kalè, Bu. Iyâ, ta' rèng mangkèn, Bu, polana la bâdâ rèng sabhârâng. Jhâ' mon lambâ' bân taon rèndhi', tanya'aghi ka Mbah, jhâ'. Iyâ, napa ènggi? Coba tanya'aghi. Iyâ, Bang. Lambâ' kè? Iyâ, iyâ. Oh, lambâ' jhâ' bân taon rèndhi'. Lang ana' 19, yo. Ajhâ' bân lakè sè adâ'ân. Bân embana kakè, yo, pètto' matè bâllu'. Wah. Abâ' lahèr pètto' matè bâllu', sapa sè bitong? Ènggi napa ènggi? Ènggi, jhâ' lambâ' adâ' apa-apa, Ka'. Lambâ' sè partama, adâ' maso' KB. Kan adâ' mon lambâ'. Adâ' mangkèn sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB. Lambâ' kan maso' KB. Mè' ta' rèndhâ bân taon. Sè nomer duwâ', lambâ' nèka adâ' kegiatan, adâ' en-maènan. Pola kol 8 nga' mangkèn nèka lambâ' sè adâ' lampu, petteng, Ka'. Amaèn apa? TV tadâ', HP tadâ'. Apa polè sè èkamaèna? Mon mangkèn jhâ' bâdâ game online, bâdâ game offline, bâdâ TV, bâdâ Alfamart, bâdâ bhurâng sabhârâng mangkèn nèka. Mon lambâ' adâ' polè. Pola marè maghribbhâ. Ojhân. Mo-temmo lagghu' iyâ, sang. Ènggi napa ènggi? Lebbi-lebbi marè ngèdhing bhertah jhâ' mon rèng binè' ngajhâk ka adâ' ka sè lakè' padâ bân ibâdâ ka Mekkah Madinah, padâ bi' ziarah ka Mekkah Madinah. Abbhu, sè binè' pas ngoca' ka sè lakè', "Lesso kakè, Ka', èko." "Arapa, Lè'?" "Mon ta' cè' lessona mènta ater apa engko'?" "Dâ' emma, Lè', terro entara ka Mekkah Madinah, èko." Oh, jhâ' sè lakè' ustad pas padâ iyâ nyambit apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè', makè ka Messer padâ apa abi ko, èko. Oh, jhâ' kol 8, Ka', kol 12 ngèdhing sè binè' pas ngoca' polè, "Mon ta' cè' lessona pola cè' mangkat sakalèyan aghi', Ka'." Can sè lakè', "Mayu, mayu, mayu, pas nginep bisa jhâ' molè, ko'." Abu, kapan sobbhu, "Ya Imamal Mujahidin, ya man nasra bikal muhaiminu lailan, min tamanin tawan anamu niyamu." Can sè binè', "Ka', wong kita abhâjâng sobbhu, pola jhâ' mangkat sakalèyan aghi'." Nah, sè lakè' ghâr-ghâr-ghâr adâ', Lè', tompes pesawat ta' èko. Iyâ, mon enjâ' ka Mekkah, mon ta' numpa' pesawat, noro' apa, Bu? Mon bâgiyân po-seppona sapora jhâ' ta' saghellâ'. Tako' èomomaghi, pangomoman, pangomoman, sè rassa andi' gigi palsu ghâgghâr, ya, kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang terakhir, "Walam yakhsha illallah." Bân ta' tako', ta' kobâtèr kacuali dâ' ajunan èpon Ghustè. Orèng mon la semma' ka masjid nèka, pastè atèna Allah. Mon bânnè Allah, ta' kèra berjuang demi masjid. Ca'èpon ghellâ', bânnya' musibah, bânnya' tokar, mè' pagghun, ta' tako' kacuali dâ' Ghustè. "Asa ulaika ayyakunu minal muhtadin." Insyaallah, orèng-orèng sè ama'morraghi masjid ka'dinto orèng-orèng sè ollè petunjuk dâri ajunan Allah, bukan salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan, amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm lebbi sakonè' saka'din. Hah? Korang. Cè' persis bân sè è roma kakè, Bu. Nah, kapan para' toronna korang. Pidato jiyâ sajjhâm bhâi ma' dimma, Bu. Mon 2 jhâm lagi nonjhâng du kalè engko' iyâ. Bhâi patoto ka mangkèn, kan. Iyâ, malah korang nonjhâng polè, kan. Cè' ghulâ ghi' ta' matè, yâ, deh. Iyâ, mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi. Èdu'aaghina sampèyan mandhâr ta' tè-matèya. Amin. Apa kalakowan, ah? Èngghi mangkèn omor 30, ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel, omor 90 bâlâ sengka. Jhâ' ko' sapè èpamaso', èkaèlè-kaèlè, pakalowar paghun bungkol. Èngghi napa èngghi? Nah, nèko dhibi' rabung, ngalèlèng ka tatangghâ dina'aghi bi' na'-kana'. Towa bi'-dhibi'ân. Entara ka babinè' dâ' setrum. Iyâ, sè, makè telpon pagi mèlo bisa. Wah, lakèng babinè' wah nyambit ghâru jhâlânggârân. Sambi namong la dâplok jhâ' kerso'. Kerso' dâ' remma. Iyâ, kerker jhâ' ta' maso', Kak. Pon, tèghâl, makè ta' jhâng-lanjhâng ghâllu. Omor 100 taonan bhâi cokop, sè pentèng ibadah samporna. Amin. Mandhâr tekka hajat kabbhi. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè ngarèna, sareng Allah mandhâr èparèngana bâlessan kalabân bâlessan dhunnya akhèrat. Amin. Sadhâjâ sè entar, sadhâjâ sè ngajhi, sadhâjâ sè usaha untuk dâpa' dâ' ka'dinto mangkèn mandhâr èpapolonga kalabân masjid sampè' dâ' ka akhèrat. Mandhâr ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.